Aphrangsi nelihin pen kardom pajirlo, nelimen Dipen Rongpi. Pini neli isi alamthe kaningje kangtung mate non kacharibom BJP government aphan karju kangtung alamthe rat aphan neli paklang kangtung lapen labangso kapaklang along pensi neli non la Tuliram Ronghang kacharibom labangso a BJP a council aphan tame lamthe karju kangtung. Lasi alamthe abang ke lapulo, kedamtang October achiklo lo, Dongkamukam along alanglitum Peace and Development Rally. Alanglitum Peace and Development Rally along along padopiklo, lapen along along ta alanglitum development alam lapen pipine kachingthur avarsai kachechak thap kachechak pru lapuson ke dopiklo. Si lapuson thakthak si Dongkamukam Waisong Stadium along setame October 11 arni alanglitum lapusonsi Peace and Development Rally kepado labangso abirta lo along pen neli theklonglo. Alanglitum Tuliram Ronghang akehai atum kachechak lapu helo. Non MAC election aphrang aphrang alanglitum mate Tuliram Ronghang kachari a council ahin pen ove kimi atum aphan, bang 2000 a-ove kimi atum aphan voreng avarsai mate voreng anghoi pekponji pusi alangli kachechak alamthe do. Labangso alamthe ilitum newspaper lapen news channel along pen setame print media lapen electronic media la kadokave pen ta ilitum thekponlong. Si halabangso kachechak alamthe mate alanglitum alamchak pini arni chepapleng unlo ma? Labangso a council kachari atum angthek nangchepaklangtha mate lamklar nangchepitha. Jongsi nanglitum labangso alamchak kachepi pen chepapleng unlo pulo tangte nanglitum aphan chorolo. Bonsitame nanglitum labangso alamchak mate akaprek alamchak ke nanglitum suri suri akethe kethe alamchak tame dopiklo, halabang nelitum mo phisi chethan nangpo setame nanglitum Dongkamukam Waisong Stadium along akehai Tuliram Ronghang CEM nangli kachechak bang 2000 a-ove kimi atum aphan voreng anghoi pekji pulo. Tangte pini arni an bang ko-anlo nanglitum mate nanglihin pen Karbi Anglong a-ove kimi atum aphan voreng anghoi kepektang? Nelitum kachinidun ateng pulo tangte, nelitum kachini ateng pulo tangte bang 2000 keleji ke aphi alamlo. Hala nangli chechakdet arni pen pini arni an bang 200 ta lelelang. Jongsi nanglitum labangso alam neli kaningje pachobai mate ahok kali pulo tangte nanglitum angthek nangchepaklangtha. Lapen jongsi nanglitum MAC election ke non nangkeleji aphan chiklo jonni jonthom dolang. Jongsi bang 2000 ariso ejang aphan mate ove kimi aphan jongsi voreng anghoi nangli kachechak ateng pen pekvekji pulo tangte, non la chiklo jonni angbong mate MAC a-election aphrang aphrang nangli bang 2000 a-ove kimi atum aphan voreng anghoi pekpon thekji ma? Jongsi pekpon thekthe, lapuson nangli lamchak chepapleng un-e pulo tangte, nangli lapuson ove kimi atum aphan mate ladak Karbi Anglong ariso ejang atum aphan nangli lason kapachobai alamthe abangke mo non phi ningjejedet si akeme. Athema nelitum theklonglo, nangli non la MAC election aphrang bang 2000 ariso ejang aphan voreng anghoi pi unji pu abangke heloving alamlo. Nangli komantu arni pen lo ma CEM anghoi kangni, halaso arni pen arnisi, arnisi, arnisi lakha plir pini arni an tame bang 2000 aphan ke voreng anghoi kepek ke ledamdelang. Jongsi ledamlo pulo tangte angthek nangchepaklangnon. Komane atum aphan Forest Department along, PWD Department along, Medical along nangli muster roll avoreng ang 4th grade, 5th grade lone pilone hem karkok kadokave atum aphan nangli voreng anghoi pilo. Konane ingnam kepan master roll avoreng anghoi nangli peklo. Setame komantu arni pen lo ma kepek, pini arni an ningkan isi ningkan hini pleng-et-etlo alanglitum keklem asai kachepaduk. Setame alanglitum labangso avoreng keklem mate kachepaduk abainong pini arni anta council pen pithekthelang. Pulo tangte nangli bang 2000 ave kimi aphan kopuson la voreng anghoi kepek thekpo. Jongsi nangli pek thek pulo tangte labang ke nelitum nangchoro thuji lapen mesenlo pusi puji. Setame neli halabangso arni labangso birta lo along theklonglok pen nangli bang 2000 ave kimi atum aphan voreng anghoi pekji pu ketheklong pen ke neli abang ke jasemet ingnek si ingtung thuronglo. Labangso alamthe pen le jongsi langdam pulo tangte hala non kedobom Prime Minister akehai Narendra Modi, nanglitum zero balance account ingpunon. Lalo pulo tangte nanglitum abangphutin account along pen lakh 500 lakh 500 nangthappo pu kechak pangtar atenglo. Seta pini arni inut ta lakh 500 long abang ave. Nelitum arong jok ta inut ta longle. BJP along klemdun ver kachepaduk nei nei abangphu atum ta longle lakh 500 tangka ke. Tangte lapuson alam chak kapachobai ke nanglitum ha angsong pen tong advice kevanglo ma? Lapuson alam kapinkhat kevanglo ma dak Karbi Anglong aphan ta? Akehai Himanta Biswa Sarma ta lapuson thakthak si Assam ave kimi atum aphan, ariso ejang atum aphan lakh 1 avoreng anghoi pekji, lakh 2 avoreng anghoi pekji pulo. Setame pini arni an tame lakh 1 kele damji aphi alamlo. 10000 ave kimi atum aphan Assam angbong voreng anghoi peklo ma pekpe ma, halabangso alam ta ilitum charju meme lang. Tangte nangli akehai Tuliram Ronghang, nangli labangso alam chak halabangso arni pen pini arni an langdamlo pulo tangte chiklo jon pho throk dam-etlo. Setame labangso angbong nangli bang 2000 pusi pulo, ta bang 2000 ke pudamdedetlo, bang 2000 aphan ta voreng anghoi abang ke pekpelang pusi neli thekdamlo. Jongsi peklo pusitame hala kepektang lapen keklembom ave kimi atum aphan, abangphu bangphi atum aphan non klembomlo. Jasemet forest along muster roll klembom atum chiklo jon 10, chiklo jon 12 alanglitum bainong longlelang, alanglitum aphan bainong pilamon. Lalo pulo tangte nangli kepek pamelo. Setame alanglitum aphan peklo, paklemlo, alanglitum ahem arit ta chelang nangji. Alanglitum ladak si keklem ansi chetoroklo, akaprek kechoklem apor ave alanglitum, kachongdat apor ave. Setame nangli voreng anghoi kepek pu amen pen alanglitum aphan bainong ta pipe pulo tangte lake alanglitum aphan nangli si kacheneklo. Lasi lapuson mo non aphi kacheneknedetji aphan, lapen nangli kachechak alamthe pen aputhak rat aphan kapamanghuhedetji aphansi nangliphan jasemet neli choningrilo. Lapen non kacharibom BJP mate Team Karbi Anglong atum aphan ta choningrilo. Lapuson rat aphan kechak thap kechak phru abang keklemkledetji aphan. Lapen Karbi Anglong arat setame labangso alam chak, kalili kalanglang alam chak along kekroidun thapthedetji aphansi kadokave aphan ta choningrilo. Jongsi non apor dolang, nangli 2000 abangphu aphan, 2000 abangphu bangphi atum aphan voreng anghoi pekji pulo tangte chiklo jon 2 apor dolang, la chiklo jon 2 angbong nangli bang 2000, hala nangli kachechak arni pen non MAC election aphrang an bang 2000 abangphu inut nut lakha pen bang 2000 pale rongon. Lalo pulo tangte nangliphan kadokave arat tame nangkroipo. Jongsi nelitum nanglakhadunpo lapen anut kaprek tame palakha nang, halaso arni pen MAC election mate code of conduct nangkele an jongsi nangli bang 2000 abangphu aphan voreng anghoi pithekthedet pulo tangte nangliphan Karbi Anglong arat atum vote epak ta nangpajokjedet nang. Lapen alangliphan vote ta jokjedet nang ilitum. Lapuson alamthe pensi neli labang akehai Tuliram Ronghang aphan lapen rat aphan tame kapachini kangtung alamthe abangke lalo. Jasemet alanglitum kachechak alam chak along along peace and development labangso rally pu amen pen alanglitum kachesorsa kachemorsa kadokave abangke dopiklo, ilitum thekdun longpiklo. Lapen alam chak setame kaprek kaprek development development pu Peace and Development pu ajoine alangli doctorate aman ta chepalonglo. Setame labangso development konatlo? Tuliram Ronghang Jirikindeng damde pinlang ma? Haladak tovar mesen ma heno? Jirikindeng mate Amreng arat si chinilo. Vothatlangso pen Amtereng, Bersingki kedam atovar development olo ma? Labangke Chinthong arat, Amri arat, lapen Duar Amla arat si chinipo. Lapuson thakthak si along kaprek kaprek a constituency Socheng Dhenta pen kechenglok, Lumbajong, Donsuri, la kadokave a constituency along setame development abangke theklongle pinlo. Jasemet ning keduk nei, kangjinso meme nei Amreng constituency arat aphan. Phelangpi pen kechenglok Jirikindeng lerok an ilitum tovar amatsi theklongle. Pini penap lapu chot kali. Ningkan ko-an lone labangso tovar kaheno. Penang le dam ta, ningkan isi le damde ta, moneng le dam ta, lason thakthak laso tovar. Tangte development ke konatlo? Lasi labangso alamthe pensi nangli la rat aphan kapamanghu, kechak thap, kechak pru, chepapleng un-e alam chak abangke pipedetji aphansi nangliphan nelitum ahin pen pachinilo. Lapen kadokave arat aphan tame pachinilo. Lasi pini alamthe abangke neli ahin pen lapu-an chot.